Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle boraksız ve tutkalsız, yapıştırıcısız slime yapacağız. Ve kolay tabi. Bunun için malzemelerimiz sıvı deterjan, sıvı sabun, tuz, kase ve bir kaşık. Öncelikle işe sıvı deterjanı dökmekle başlıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Ve sonra da şöyle sıvı el sabununu döküyoruz. Şöyle arkadaşlar, rengi fazla belli olmuyor çünkü siyah bir kap bu. Biraz da tuz katıyoruz. Tuz. Biraz daha tuz ekliyoruz. Arkadaşlar rengi tam istediğim gibi oldu. Açık yeşil. Biraz daha açacak galiba tuz bunun rengini. Sıvı sabun döküyoruz. Bakın sıvı sabunun da rengi belli oluyor. Zeytinyağlı, koyu yeşil. Biraz daha karıştırıyoruz. Çok karıştırıyoruz. Tuz ekliyoruz. Deterjan da ekliyoruz biraz. İşte böyle. Biraz daha sıvı sabun. Bayağı bir büyük, çok slime'ımız oldu.
hazır. Biraz köpürttü ama bitti iş. Şimdi ise toplama vakti. Şöyle yapıyoruz. Bu slime'ımızı döküyoruz. Ne yapalım slime'ı? Slime'ı döktük. Şimdi bu kaseyi mutfağa götürüyoruz. Ve daha sonra tuzu da mutfağa götürüyoruz. Sıvı sabunu lavaboya götürüyoruz. Lavabo biraz karanlık. Ve sıvı deterjanımızı da mutfağa götürüyoruz. Çoğu şeyi mutfaktan aldık zaten. Sonraki pamuk gibi programda tekrardan görüşmek üzere.